اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وبركاتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وبركاتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فليكفر ظاهرا. أو كما قال الرسول. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadir kita bermajlis bersama, duduk di Masjid Al-Muhajirin ini. Mudah-mudahan senantiasa Rabb kita, Tuhan kita mencurahkan rahmatnya dengan kita sabarataan, segala dosa dan kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan mama abah kita, guru-guru kita, mudahan diampuni Allah Ta'ala. Orang tua kita nang masih hidup mudahan dipanjangkan umurnya, disehatkan batang tubuhnya, husnul khatimah akhir hayat mereka. Kita barataan nang hadir di sini, mudahan dipanjangkan umur kita, disehatkan awak kita, dibimbing jalan langkah hidup kita sampai akhir hayat kita, di hembusan terakhir napas kita. Mudah-mudahan kita mati mengucap kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Apabila setiap perbuatan fardu yang difardukan kepada kita, maka menuntut ilmunya tu fardu ain. Sembahyang difardukan oleh Allah, maka menuntut ilmu sembahyang ni fardu ain. Setiap orang wajib menuntut ilmu sembahyang. Wudu itu fardu, maka setiap orang wajib menuntut ilmu wudu tuh. Karena itu amaliyah setiap individu, setiap makhluk yang namanya manusia yang difardukan oleh Allah Ta'ala. Napa haja bila duduknya fardu, maka wajib kita menuntut ilmunya supaya di dalam beramal kita ini sesuai dengan apa yang telah ditentukan oleh hukum syariat. Sembahyang difardukan Allah, jangan cuba-cuba kita meninggalkan. Sembahyang ini bila kita kerjakan sudah dipastikan hadiahnya sorga. Makanya jumlah rakaat sembahyang itu adalah jumlah pintu surganya Allah. Juhur, asar, maghrib, isya, subuh. Maka dikatakan dengan Islam itu adalah itu bagian daripada kepanjangan nang lima waktu. Islam itu I-nya tu isya, S-nya tu subuh, L-nya tu lohor. Orang bahari menyambat double lohor lah jar. A-nya tu asar, M-nya maghrib. Jadi Islam itu adalah kefarduan kita yang sudah ditentuakan kepada kita nang lima waktu. Islam, isya, luhur, asar. Imbah itu pulang A-nya asar, imbah tu M-nya maghrib. Jadi Islam itu adalah kefarduan lima waktu nang kita kerjakan. Lalu kita lihat Islam tu tadi, maghrib, isya gabungannya, juhur, asar. Juhur asar nitu delapan rakaat, empat juhur, empat asar, maka itu adalah membuka delapan pintu surga. Jadi sebenarnya yang membuka pintu surga tu kita sorang. Jangan berharap handak masuk sorga mun kada sembahyang, karena pintunya kita sorang nang membukanya. Pintu sudah terbuka, nah itu bila handak membuka pintu surga delapan rakaat juhur dan asar. Bilanya juhur tagawi asar kada, nah saparuh haja tabuka, saparuh kada. Amun kada bejuhur kada beasar, tatutup berataan, parai. Magrib ni pang, magrib lawan isya tu tujuh rakaat, itu adalah menutup tujuh pintu neraka. Jadi bila kita handak menutup tujuh pintu neraka itu kita mengerjakan magrib dan isya. Jadi nang menutup pintu neraka tu kita jua, nang membuka kita jua. Bila kita misalnya kada bemagrib, pintu neraka tu tabuka, nah ada harapan masuk neraka. Bila kada baisya maginnya ai, ampat buah pintu neraka terbuka. Amun kada keduanya, tabuka katujuh-tujuhnya. Nah, lalu mun sudah kita tagawi delapan rakaat juhur asar menu membuka pintu surga, tujuh pintu neraka tertutup dengan magrib dan isya. Lalu subuhnya ni pang hagin napa? Subuh ni tiketnya, tiket masuk surga sudah dibuka, mun kada tiketnya kada kawa jua. Nah, jadi subuh ni adalah tiket masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala. Nah, makanya dua rakaat ja supaya banyak nang masuk surga. Tapi ada nang baucap kasungsungan di subuh ditu. Jaka jam 8 pas banar nah itu. Karena subuh nitu adalah waktu nang paling sudah Allah Ta'ala hiripakan dengan waktu surga. Hiripakan tu maksudnya ada nuansa surga. Coba lah pian bangun jam 4.30 bejalan, dingin tempat tu. Kaya di luar ni ruangan ba-AC. Kadida panasnya, dinginnya tu nyaman, dingin yang menyejukkan, dingin yang menyegarkan. Jadi barang siapa nang bangun subuh, belum lagi inya masuk surga, udara surga sudah diciumnya. Udara surga sudah dirasakannya, karena pagi-pagi Allah menghembuskan udara surga. Nah, dihembuskan udara surga tu. Makanya udara surga tu paling menyehatkan di pagi hari itu. Makanya ketika pian sembahyang subuh nang sebelum tu pahalanya sing ganalan, karena itu nuansa surga sudah di Allah Ta'ala rasakan. Siapa nang sembahyang dua rakaat sebelum subuh, pahalanya sama bersedekah dunia dengan segala isinya. Maksudnya masuk surga dunia ni kada berarti lagi, kecil dibanding dengan dua rakaat. Besar banar dua rakaat nitu, karena itu adalah kunci masuk surganya, tiketnya. Jangankan subuhnya, sunatnya haja digawinya. Mun nang kaitu guru lah, bagus manyunat sebelum subuh, bagus. Pokoknya bu ai, subuh tu nah sebelum ajan tu lah, nang apakah nang pian sunat? Misalnya sunat pajar kah, bagus banar. Sebelum subuh, nang orang batahrim tu nah, nang Guru Bakri begarakan. Salah ja sidin lah. Suruh sidin kita bangunan. Suruh sidin di sembahyang. Pian lihat aja orang mati manggarak orang hidup. Orang mati manggarak orang hidup. Guru Bakri kan wafat sudah, tapi manggaraki kita tunggal bisukan tuh. Ajjilu bis-salah qablal faut. Capati sembahyang ja sidin sebelum lewat. Ajjilu bit-taubat qablal maut. Capati ikam bataubat sebelum mati ja sidin. Ni aku mati sudah nah ja sidin nah. Ya. Aku handak madahi ikam, capati bangunan sembahyang. Pian bayangkan nang di kubur tu tatawaan mandangar Guru Bakri bagarakan. Urang mati manggaraki nang hidup, urang nang hidup manggaraki nang mati. Tawa sidin, tersenyum sidin. Yu bangun, bangun sembahyangan jar sidin. Subuh tu. Nah, sekarang nah ulun ungkap di sini dahulu. Apa rahasia bila kita wani meninggalkan sembahyang? Rahasia nih. Satu saat ketika dunia kena sudah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kiamatkan dunia, hancur, manusia kena bakumpul di padang mahsyar, masing-masing kena diminta penjelasan. Kenapa di dunia ni kada sembahyang? Kena ada empat kelompok nang mereka tadi menyoal lawan Tuhan, berhujah. Kelompok nang pertama ni nang menghujah Allah Ta'ala ada kelompok urang sugih, kelompok urang nang beduit, kelompok nang diberi harta berlebih. Karena kebabanyakan urusan hartanya, perniagaannya, perdagangannya, situ sini, maka tertinggal sembahyang. Maka ketika Allah bertanya, "Ya ibadiyalladzina, wahai hamba-hambaku ketika di dunia, ma tatrakus salah fid dunya, kenapa ikam tinggalkan sembahyang ketika di dunia?" Maka si hamba tadi berucap, apa ucapannya? "Nahnu agniya, ya Allah, kami ni orang-orang kaya yang pian beri titipan harta berlebih sehingga kami tatinggal sembahyang karena titipan kababanyakan tuh. Jadi maapakan kami, pian pang kabanyakan menjulungi urusan dunia, jadi kami kada tagawi sembahyang." Marah Tuhan kita. Allah baucap, "Datangkan hambaku yang namanya Sulaiman." Datanglah Nabi Sulaiman. Sulaiman ditakuni, "Wahai Sulaiman," ujar Tuhan, "terangkan kekayaan kalian kepadanya." Maka Nabi Sulaiman berkata, "Ya ibadallah, wahai hambanya Allah, aku Allah Ta'ala berikan kekayaan yang luar biasa sampai rumahku dibangun oleh jin, disebut dengan mahligai Sulaiman. Aku punya kendaraan super cepat, kendaraan pribadi, namanya adalah kayak permadani itu." Permadani Nabi Sulaiman tu muatnya bukan saikung, bukan badua, bahkan bisa dimuat dengan ribuan orang. Jadi Nabi Sulaiman tu bila sidin bajalan, sidin menyuruh aja, "Wahai angin barat, bawalah aku ke timur," maka bergeraklah permadani itu meluncur sebagaimana nang kita lihat di kimus-kimus tuh. "Wahai angin timur, bawalah ke barat," jalan pulang sidin. "Aku punya kekayaan dikasih Allah, sampai aku pernah," ujar Nabi Sulaiman, "handak memberi makan seluruh manusia seduniaan." Bayangkan, saking sugihnya Nabi Sulaiman. Seduniaan handak diberi makani sidin. Ada kita paling salah, sabanjaran paling banyak sudah. Ini seduniaan, kaya apa sugihnya seduniaan dah. Pian lihat aja waktu haul Guru Sekumpul kaya apa kita melayani itu. Nabi Sulaiman seikung aja nusinya handak memberi makani seduniaan manusia. "Nah," jar Tuhan, "kam sembahyangkah, wahai Sulaiman?" "Sembahyang, ya Allah. Tidak bakalan ulun berani meninggalkan sembahyang titahmu, ya Allah. Ulun takut gadabmu, ya Allah." Di sini Allah marah lawan manusia nang diberi harta berlebih kada sembahyang tadi. Allah baucap, "Udkhulu ilan nari bigadabi." Masuklah kalian ke dalam nerakaku dengan marahku. Bejalan orang-orang sugih tadi ke dalam neraka. Sugih tapi kada sembahyang, kada bepala. Panggil lagi kelompok kedua. Nah, kelompok kedua ini kelompok orang miskin. Miskin. "Ya Allah, kami kada sembahyang di dunia." Allah berfirman, "Ma tarakus salah fid dunya, kenapa kam tinggalkan sembahyang waktu di dunia?" "Nahnu fuqara, ya Allah, kami fakir. Kami bacari duit tu kopang kapik." Bahasa kitanya neto, mencari sesuap nasi aja kami rasa berat, ya Allah. Karena kami miskin, maka kami tertinggal sembahyang. Cakanya kami beduit cair sampai ka talinga, kami gawi tarus sembahyang nih. Kami miskin, ya Allah. Allah berfirman, "Datangkan hambaku nang paling miskin di dunia." Siapa? "Abdi Isa, hambaku yang namanya Isa." Datanglah Nabi Isa. "Wahai Nabi Isa, terangkan bagaimana kefakiran ikam?" Ujar Nabi Isa, "Aku selama hidup di dunia, la indil bait, aku kada mempunyai rumah. Laja ujar aku kada mempunyai istri, aku surangan. Rumahku atap langit, hamparan bumi lantainya. Guring kadang di guha, makanan kadang dari tanaman liar di hutan diambil sidin. Nang kada ampunnya tuh. Tuh nang sidin tadi bejalan. Kada bisi apa-apa. Saking miskinnya ketika mama sidin meninggal, minta tolong mamandiakan orang kada hakunnya. Kada jarnya, mandi situ surangan jarnya. Kami kada handak membantu. Ketika Maryam meninggal dunia, Nabi Isa turun ke kampung minta orang perempuan mamandii, satu pun kada nang hakunnya. Naik pulang sidin, datanglah Jibril, "Wahai Isa, janganlah bersedih, kami yang akan memandikan mama ikam Maryam." Tu langsung nang memandikan malaikat. Kayapa miskinnya, sampai mati kuitan kada dihirani orang. Padahal Nabi Isa ni punya mukjizat yang luar biasa. Mukjizat Nabi Isa ni tu caka sidin manfaatkan, nyaman banar. Nang apa haja, siapa nang minta tulung baubat, japai sidin ampih. Urang lumpuh japai sidin bukah sing lajuan. Urang garing napa haja. Sakit gigi, pusut sidin habis lawan gigi-giginya. Maksudnya sembuh, sembuh sakit giginya. Kan bayangkan. Urang mati, urang mati, pusut sidin hidup. Pian percayalah, urang mati dipusut hidup. Nya mati haja dipusut hidup. Itu artinya berarti pian bisi mukjizat jua pian nih. Artinya saking sidin tuh haratnya kada digunakan sidin untuk keduniaan, sifatnya menolong aja. Sembahyang ya Rabb, ulun takut meninggalkan sembahyang ya Allah. Jadi nang miskin-miskin kada bakutik lagi, nih lihat hambaku nang paling pakir di dunia. Makanya Nabi itu adalah iktibar. Paling miskin Nabi Isa tuh. Sidin. Jadi nang miskin-miskin kada bakutik lagi bahujah lawan Tuhan. Udkhulu ilan nar bi ghadabi. Masuklah ikam ke dalam narakaku dengan marahku. Neraka pulang. Sambahyang ja sebabnya. Lawan inya ni maulah alasan itu karena kemiskinannya. Kelompok ketiga adalah kelompok orang nang begawi kepada orang lain. Begawi. Dan orang nang tempat inya bagawi ni kada maijinakan sembahyang tuh. Waktu sembahyang cuma 5 menit ja. Pada saatnya bakamih habis dah, kada jadi sidin. Kemudian terbatas. Ada jua pin orang leh datang lawan ulun, guru ai, begawi menjagakan toko orang. Jadi ulun tuh di Pasar Hanyar tuh begawi, tapi bila ulun sambahyang juhur ka asar di Masjid Agung tuh nah, ampun toko tuh payu wirai pin sangit. Urang sasadang sambahyang nah itu, handak bagawi handak sambahyang kah? Mun handak sambahyang ampih bagawi, kaitu. Jadi rasa terpukul banar ulun guru ai nya. Mungkin baanggapan ulun ni sambahyang tamakan waktu di toko nitu, menjaga toko sidin tuh. Tapi ulun mun kada sambahyang hati ulun kada nyaman. Nang belima tu di toko, kami aja nang bedua nang banyak ke masigit tu, nang betiga tu parai lalu. Apalagi nang busnya tu di toko aja nih kan. Jadi pada berkah bila anak buah penyembahyang nih. Berkah. Kaya apa ya guru disinggung, caka sakali dua ulun tahani guru ai. Bila sembahyang, nah nyamannya kaya bos, kaitu. Ya Allah, hanya datang sembahyang. Kada belawas guru ai, imbah sembahyang, besalaman, menyunat, bulik ai lagi. Gitu. Jadi julun mun kaitu, bausaha saurang, ikam hakunlah bajujualan ja. Jualan ja kan, mencari kinan kaya begerubakan tuh. Mana bensin dahulu. Bajalannya waktu, alhamdulillah guru ai. Ulun ada toko bulit handak nukar tanah. Nah, nukar tanahnya, ada urang bajual salawi juta sakapling, nukarnya. Ini betajak rumah inya, alhamdulillah. Tajak rumah, bawarungan di muka rumah. Kalah nang bagawi di toko, sampai di toko aja kada berumah-rumah lagi. Rahasia Tuhan tuh. Keberkahan sembahyang tuh kada kawa dangsanak dihilangakan. Sembahyang kah ikam wahai sesembahyang, ya Allah. Sembahyang Nabi Isa miskinnya. Ini nang pulang kelompok nang dua, nang umpat urang begawi nih. Umpat begawi kaya apa guru ai? Pernah jua urang manalipun tuh satpam sidin tuh. Guru umpat batakun, guru lah, ulun ni guru manjagaakan rumah Cina terus. Jumatan nitu ulun kada dibariakannya guru ka masigit, jadi suruh sembahyang di situ aja ulun di pos situ. Kada boleh meninggalkan. Berapa tahun dah jar ulun ikam bagawi situ? Ada guru, 3 tahun ja, selama 3 tahun tu kada bajumahan. Wow, jar ulun, mantap. Selama 3 tahun kada bajumahan. 3 tahun. 3 tahun dikalahkan Allah, sang pemberi nikmat, sang pemberi rezeki, sang pemberi napas, penglihatan, ayunan tangan, langkah kaki dikalahkan untuk tadi makhluk. Allah marah lah? Santai aja Tuhan. Tapi nya terbuka batakun tuh bagus. Ulun ni handak sembahyang, ngaran begawi pang guru ai. Jadi ada orang meninggalkan Jumat karena gawian. Nah, ini kena nang bahujahnya di negeri akhirat. Kami umpat urang, ya Allah. Pian nang maulah kami gawian umpat urang sehingga kami terbatas waktu kami. Jadi waktu sembahyang kami kadida. Kami, ya Allah, pian cakanya kami diberi keluasan kami sembahyang, ya Allah. Allah panggil pulang seorang nabi, namanya adalah Yusuf. Yusuf, ta'al, berikan penjelasan kepada mereka. Apa jar Yusuf? Aku ni adalah seorang yang dijual oleh kakakku, dijual urang. Sidin tu jadi budak. Dikuasai, disuruh urang. Kalau sudah jadi budak tu sarah urangnya lagi. Dibuang oleh dangsanaknya umur 4 tahun, diangkat oleh pedagang sampai ke Mesir, dijual. Jadi sidin tu umpat urang. Siapa nang mamalihara sidin tuh? Namanya Ajis. Ajis Gagap, tahu lah? Nah, Ajis. Ajis tuh bisi bini ngarannya Julaiha. Nah, Julaiha tuh digaduh kalawan tahun, ketampanan Nabi Yusuf terlihat. Makin hari makin jelas, makin hari makin gagah, makin hari makin bungas. Walaupun umpat di rumah urang sidin sembahyang, sidin ibadah. Sidin itu waktu di penjara ketika Julaiha narai handak lawan sidin, "Ucup," jar Julaiha, "masuk ke kamar, Cup," jar. "Simpuni ranjang ibu." Nah, ngaran bos manyuruh masuk ai. Kalinya bakamuka si Julak Eha nih, manutup ka lawang. "Ai," jar Ucup, "kenapa ditutup?" "Anu, Cup ai," jar, "aku lawas handak lawan ikam." Ada Ucup pucat sidin. "Jangan, Bu, pian patuanan ulun. Pian patuanan ulun, pian baik lawan ulun, kada handak berbuat apapun." Bukah Nabi Yusuf. Kacaknya oleh Julak Eha di belakang, berikit iya nang rabit baju sidin tuh. Pas kaluar, datang si Ajis. "Ai, napa, Cup, ikam di sini?" Pucat sidin. Sidin, nah, langsung belapor. "Nah, ini ka ai handak maanu ulun," ujar si Julaiha. Lalu dituduh sidin pelecehan. Ya, dimasukkan ke penjara. Masuk penjara sidin. Lawas di situ sidin. Berjalannya waktu, si Ajis sudah pensiun, mati, dia ampih pemerintahan, sidin pulang nang diangkat jadi perdana menteri. Sugih Yusuf. Itu panjang kisahnya nang penyelamatakan negara waktu itu. Jadi jasa sidin tu luar biasa. Diangkat jadi perdana menteri, sidin tadi berjalan meliati rakyat. Ternyata ada seorang perempuan menegur sidin, orang tuha, tuha banar. "Ucup," jar. "Ai," jar sidin, "asa pernah aku mendengar suara nih." Sidin kan naik kuda putih, sudah pakai pakaian kerajaan lengkap. Ucup ja cangang sidin. Menanti siapa ikam, jar sidin. Aku Julaiha yang cintanya kada pernah luntur sepanjang zaman. Wow, jar Ucup. Nini Eha kalinya. Harus baucap, "Man turidi, apa nang kau inginkan?" Ketika baucap, "Apa nang kau inginkan?" sidin betarus naik kuda. Allah tagur malam tuh. "Ya Yusuf, kenapa ikam bertanya kepada hambaku? Kau sebagai pemimpinnya, apa nang kau inginkan lalu ikam berlalu? Urang dengarkan dahulu kalimatnya, jangan ikam betakun tapi ikam kada mendengarkan jawabannya." Nah. "Ulun salah, ya Rab, ulun tahu apa nang dia inginkan." "Apa nang diinginkan?" "Nya handak lawan ulun, ya Allah." "Terus?" "Ulun kada handak." "Kenapa?" "Tuha." Tuha. Kada handak, kada handak. Iya, nang kisah dianumakan Julaiha tuh. Julaiha itu kan dianumakan Tuhan. Kisahnya nang inya munajat lawan Allah. Imbah ditagur Nabi Yusuf tuh kan inya tuh munajat malamnya, "Ya Allah, puluhan tahun ulun tumpahkan cinta dengan Nabi Yusuf, satu pun cinta ulun kada dijawabnya. Malam ini cinta ulun, ulun tumpahkan kepadamu, ya Allah. Ulun kada peduli lagi lawan si Ucup tuh. Cinta ulun cuman untukmu, ya Allah." Kaitu aja, samalaman aja, doanya langsung dikabulkan Allah. Iya nang dianumakan tuh. Iya nang Nabi Yusuf malihat tuh handak kawin, ha, kawin. Iya nang kisahnya Julaiha tuh sambahyang, "Wahai suamiku Yusuf, izinkan ulun sembahyang sebagai tanda terima kasih dengan Allah. Ulun berharap cinta lawan pian puluhan tahun kada ulun dapat. Ketika cintaku julung lawan Allah, maka pian ulun dapat. Ulun bersyukur lawan Tuhan dengan sembahyang." Sembahyang. Nabi Yusuf kalawasan mahadangi. Bila tuntung salam, sembahyang pulang. Lawasnya, jar Nabi Yusuf. Angkat sidin mukananya, ya nang rabit tuh. Nah, ya nang kisahnya baju rabit dibalas dengan mukana, mukana rabit tuh. Kam sembahyang kah, Sup, waktu ikam menjadi susuruhan urang, sembahyang, ya Allah. Nah, jar Tuhan, "Wahai hambaku, Yusuf aja sembahyang, kalian kada sembahyang, udkhulu ilan nar bi ghadabi, masuklah ikam ka dalam nerakaku dengan marahku." Masuk pulang. Ini kelompok urang nang tadi meninggalkan sembahyang karena takutan lawan bos. Han, kalau kaina inya marah bila sembahyang waktu pulang tapakai, nah, misalnya, nah, itu berat dikalahkannya Allah untuk tadi gawiannya. Kelompok nang keempat nang dijamin masuk neraka adalah kelompok urang garing nang kada sembahyang. Nya garing, lawas garing kada sembahyang. "Kenapa kalian kada sembahyang ketika di dunia?" kata Allah. Apa ucapannya? "Nahnu maridna syiddah, kami diberi penyakit yang bersangatan, ya Allah. Kami stroke, ya Allah. Kami kada kawa sembahyang, ya Allah. Pian pang nang memberi penyakit lawan kami. Jaka kami sehat, kami sembahyang, ya Allah." "Datangkan hambaku Ayub." Ayub datang. Ayub ni adalah seorang nabi nang diberi Allah penyakit yang mungkin paling berat penyakit seduniaan sidin nih. Nang awak penuh dengan hulat. Bukan di tangan, di leher, di awak. Nih tangan, nih mun digoyang sidin guguran hulat tuh. Nah, mamakan ka daging, tinggal tulang. Cuma sidin baucap dua buting, "Ya Allah, bilanya ulat ni memang rajakinya mamakan daging ulun, ulun, ya Allah, ikhlas kalau itu kehendakmu. Cuman dua, ya Allah, jangan makankan, ya Allah, ulat tu pada daging ulun nih. Pertama hati ulun, nang kedua lidah ulun. Karena hati, ya Allah, handak mengingatmu. Amun hati dimakan oleh ulat, ulun kada bisa mengingatmu, ya Allah. Tu musibah terbesar bagi ulun, ya Allah. Dan lidah ulun jangan dimakan oleh ulat tu, ya Allah. Bila lidah ulun dimakan, ya Allah, tidak bisa menyebut namamu lagi, ya Allah." Kam sembahyanglah, sembahyang, ya Allah. Padahal berat lagi sidin nih. Jadi bila kita garing tu wajib sembahyang. Dan nang menolongi orang nang garing ni ganal banar pahalanya. Jangan sampai orang garing kada ditolongi. Handak sembahyang kah, Bah? Ma, baudu Ma lah, kita pakai wudu nang basamprut haja. Ada kalo nang kaya embun tuh. Nah, samprutakan muha sidin. Niat Ma lah, sengaja aku berwudu fardu atasku karena Allah. Samprutakan di muha sidin. Nah, nyaman sidin. Nyaman nak ai, lawasi manyamprut. Ya Allah, mama nyaman. Kena tangan pulang. Kan banyu baudu tu ada dengan banyu sumur, banyu sungai, banyu laut, banyu ambun. Kan ada kalo banyu ambun, nah diambunakan. Nah. Boleh orang garing. Timang pasir kalimpanan pulang sidin kena. Nah, bau tahi kucing nah kaya pasirnya napa nah. Jadi nyaman sambil sigar muha sidin nah. Kena tangan samprutakan, kita rataakan. Nah. Rambut lawan batis sudah. Sigar sidin. Ini kadang kuitan garing handak sembahyang, nah anak manangati. Handak sembahyang nak ai. Kada usah, pian garing, kada papa. Kada papa pian garing ja, Tuhan paham ja. Iyalah nak. Ulun nang sehat ja kada sembahyang, bah. Ini nang kacau, nang sehat kada sembahyang. Kita nang mambawa kita baimaman, bah lah. Ulun jadi imam, pian di belakang sambil membimbing sidin. Allah, atau melajari langsung, angkat takbir niat, bah lah, kalau kada ingat gerakan sidin. Allahu Akbar. Bismillahir, kena mairingi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ulun kita mama ulun waktu garing tu ulun bimbing. Sembahyang Ma lah, kita sembahyang. Salli. Allah, sengaja aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mairingi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nya kada diiringi ngalih kena orang garing tu bisa layau. Allah, atahiyatul mubarak. Apa langsung tahiyat? Nah, kita bimbing, diganii sidin. Mun sidin katuju tayamum, tukarakan tanah nang kaya bata tu nah, gesek sedikit nah, dikorang nah. Itu afdalnya. Mun handak. Bah, batayamum lah, ulun nukar bata sapikap. Ya Allah, banyaknya nah, hagan apa? Hagan tayamum. Kan sabuting gin. Kena pegang pakai plastik nah. Gesek di koran nah, lawan lading. Jadinya gugur rapi. Kan bata tu tanah wara diulah tuh. Itu nang asli turap tuh. Kenapa tanah kena asalnya kita kaya itu. Kita ni kena bin si anu, bin si anu, bin si anu, sampai kena Nabi Adam. Nabi Adam tuh bin siapa? Ujungnya bin turap, bin tanah. Jadi kita tuh betayamum handak memadahkan asal muasal diri. Tanah, kembali ke tanah. Jadi kita mati itu sebenarnya bulik kampung. Mun urang bulik kampung himung lo, nah himung. Mana bulik kampung, nah himung. Dari tanah kembali ke tanah. Makanya bila ada orang diciptakan dari tanah Mekah, pasti matinya ke Mekah. Bilanya tuh diciptakan dari tanah Lianganggang, ka Lianganggang dipatak. Bilanya ke Martapura, nah itu tanah Martapura. Nang ngalih urangnya tuh pangalahian waktu hidup tuh dari tanah sengketa. Jadi pangalahian mana jar sidin. Jadi kada sadar. Nah, lalu ujar sidin, amun yang ada orang betakon terakhir deh, orang betakon, ulun guru ai ada malihat orang garing mamarina guru ai, terus nya tuh anak kada maharagu, jadi sidin tuh surangan di kamar tuh tuh. Jadi ulun lihat sidin tuh betayamum pakai tahi itu guru ai, sah lah. Kira sidin tanah liat. Nah, gitu ya. Kuning muha sidin, dikira bakaramat. Sah lah, ya. Maka najis, guru ai. Kita lihat sidin hakikatnya. Sidin itu kada mampu. Sidin kada kuasa, handak mancari nang bagus pilihan kadida, hati handak baibadah, anak kada mihirani, urang kada tahu-tahu, handak tayamum, apa nang ada ai di pusut sidin. Ya Allah, sidin, maafkan apa nang ada ja sebagai tanda kepatuhan ulun kepadamu. Nah, celimut tahi ditayamumakan. Ayo, kada menangislah malaikat melihat kepatuhannya dipandang oleh Allah walaupun berlumur dengan najis sidin. Tapi kepatuhan itu nang membuat Allah memandang rahmat. Kan sembahyang kada membawa ke dalam surga, kepatuhannya itu nang memancing rahmatnya Allah, memancing rahmat Tuhan. Jadi orang dalam darurat syariah itu terserah sidinnya seadanya aja lagi. Mun secara hukum syara bilang jauh banar, tapi secara kepatuhan hakikatnya tuh nah, dia menjalankan titahnya Allah, Allah memandang patuhnya hamba kepada perintahnya. Ya kayapa guru, sah lah. Nah, itu pang jar ulun rahasia Tuhan, kada kawa kita membacakan sah lawan kada. Secara hukum syariah nang kaya itu. Jadi ulun maras kasih guru aja ulun manggaduh sidin ai. Sidin guru ulun gaduh aja, cil ulun manggaduh pian seadanya, cil lah. Kasihan pian di anak bedua kadida nang mahiraninya. Tu anak tu lah bila durhaka tu lawan kuitan, bila mati dipastikan kada bahinak lagi nah anak tu. Tu termasuk anak nang durhaka lawan kuitan. Jadinya baucap ai acil tu. Sidin kawa bapander, kaina jar sidin, nak amun kaina ikam manggaduh aku, bila kena aku mati rumah digaduh sidin sampai 3 tahun labih. Pas 3 meninggal, bah meninggal dimakamkan. Nah, anak tu pertama datang nang bedua anaknya. Mana surat rumahnya dijual. Jadi baucap ai sidin, aku manggaduh mama ikam 3 tahun, jar mama ikam dijulung nah aku sapa bubungulan jar nah anak. Kanyamanan pian gitu. Jadi datang ke rumah ulun menangis sedikit guru kada dibari ulun, talalu sidin. Bahujung tahi wara jar sidin. Jar ulun jangan disambat lagi cil ai, ganal banar pahala pian nang inya maambil hak pian tu nah, itu jar ulun inya saurang kena nang mananggungnya. Pada caka terima kasih barang acil tu berapakah manjulung, berapa jaku cil payu dijualnya rumah tu, 150 juta jar sidin. Dan aku kada minta sebanyak itu, seberapakah anu 3 tahun tu nah sebagai tanda terima kasih. Nah, ini maksudnya kuitan dangsanak. Jadi jangan sampai itu bila kita durhaka lawan kuitan dangsanak lah, nang mambayari kada kuitan ja, ganal ja inya, bakaluarga baanak, anaknya tu durhaka jua lawan inya. Garing ja inya, kada harapan jua manggaduh lawan inya. Kanapa? Karena inya pernah menyakiti kuitannya, maka Allah tunjukkan pembayaran tu di dunia jua. Tapi bilanya sanggam lawan kuitan, kebaikan pian tu nang mambayar anak pian, bukan kuitan pian. Garing ja pian, maka inya nang sanggam manggaduh pian, karena pian baik lawan kuitan pian. Dan keberkahan tertinggi seorang hamba tu adalah sejauh mana dia tadi memuliakan kuitannya, maka saitulah berkah dijulung oleh Allah. Jangan sakiti kuitan, muliakan mereka, pasti kita akan dimuliakan oleh Allah. Surga untuk kita bagi nang bakti lawan kuitan kita. Mudahan kita termasuk hamba nang bakti lawan kuitan. Al-Fatihah. Alhamdulillah min alamin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina syafina dzukrina wa barakatina wa maulana Muhammad al-Amin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ya hadi wa allimna ya alim wa bayyin lana ya mubin ya qadi al-hajat wa ya dafi al-baliyat, iqdi hawaijana fid dunya wal akhirah bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akrimna fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah.